Альхамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Вай тахана Маккахь хьарамехь ду, хӀоккхахь ламаз хан ларъеш хевшина Ӏаш долуш, вайна улле нисвелла кхечу къомах вай цхьа бусулба ваша вара. Цо хаттар до тхоьга, шу нохчий дуй олий. Оха нохчий ду аьлча, тӀаккха дийца волало иза. Валлахи, хӀокху дуьнен чохь нохчий къам бусулба нахана юкъахь хиларх воккхавеш ву ша даимана олу цо. Уггар хьалха вовшашца къинхетаме ду шу. Вовшашна тӀе цхьа хӀума Ӏоттаделлачу хенахь, ша верриге цхьаъ хуьлий араволий, вовшийн накъосталла до аша. ЦӀийно дегчунна цӀийно до аша. Больнице дехьа-сехьа ваккха везаш стаг валахь, даьхни дукха дезаш далахь, цуьнан даьхни вовшашна лохий, цуьнан гӀуллакхе хьовсуш ву, вовшашца къинхетаме ду шу. Деналлица, майраллица шаьш оьшучу меттехь, дуьнен тӀехь, миччу меттехь дӀахӀуьттуш ву. Нохчий къам санна къам шен дуьнен чохь гина а дац. Ша даиманна нохчий къомах бусулба нахана юккъехь дуьнен тӀехь уьш болуш, воккхавийна ца волуш ву ша олу оцу стага. Цул тӀаьхьа цунах цецволий, ойла йо аса дӀа кхунах, ма доккха хӀума ду нохчий къам дуьнен тӀехь, оцу кепара дуьнен тӀехь нохчий къомо ша гайтар олий, цуьнан ойла йо волу со. Цул тӀаьхьа дукха хан ялале, хӀо вай бусулба вешин Маликин хӀора открыть йина олий, видео яуьйту соьга. И видео сайн бевзачарна массарна а аса дӀасаяуьйту. Валлахи, церан хӀора а ша-ша бен ца волу моьттуш, связе волу соьца, воьлхучуьра сацалуш воцуш, воьлхуш вист ца хилалуш, шаьш хӀун дича, хӀун накъосталла хир дара те цигахь? Шайга далош агӀор, массо а агӀор шаьш накъосталла дийр ма дара олий, къинхетам меттах болий, ша верриге связе волу соьца цул тӀаьхьа. ТӀаккха хила а хилла нохчий къам цо ма-бохху, шайн дегнаш чохь шорта къинхетам болуш, вовшашца бала болуш къам. Оцу веза хинна волчу Дала маршалла дойла вай йишин Маликина, Дала шен дарбан тӀе кхиавойла иза. Валлахи, вайна эхь ма дара, иштта вовшашца къинхетаме ца хилча, вовшийн иштта гӀуллакхе ца хьаьвсича.